Ei fwriad yn fwy na dyn ail-greu'r alaw goll, ei air yn fwy na geiriau adeiladu pont o gân. A phob pont adeiladwyd yn galw am deithwyr, a minnau'n teithio arni, a thi yn teithio arni, a'r olau'n dechrau canu eto, i garreg yn troi'n dair. Nyth y coed o bapurau ond o'r papur hwn tyf coed y fan. Coed nad oes eu greidiau mewn pryd, eu dreiddio mewn dyfnder amser. Eu canghennau yn cyffwrdd â'r dyfodol a fu, a'u dail yn dal i ddisgyn ar ein pennau ni. Sir sy'n tarddu dwr, dwr sy'n gywr wrth y goed. A gweld yr hen wybodaeth fel pe bai'n newid. Mae gan yr afon dair tafod, un yn siarad iaith i nefoedd dwystr yr ysbryd. Un yn siarad iaith i deer, chwerwder y galon, un yn siarad iaith i dyfodol glaswellt yr anweledig. Iolo yn dy glefyd yn clywed y tair yn cyfieithu yn ei Gymraeg dy oes di, a minnau ym haint yn ceisio ei datglywed a'i troi yn dyretw a'i tollwng i'r amur ledar. Y gwir mwyaf sy'n gorwedd mewn telfydd angen yr heidiol. Y tilsa dynnwyd allan law crynedig er mwyn ei berffeithio. Nid oes greidyn heb ei dorri, nid oes traddodiad heb ei ail-lunio, a'r ail-lunio yw'r gwir wedi a'i gwedi'r hyn a'i haifl. Gwedi sy'n creu'r hyn a fu, a'r hyn a fu yn rhoddi grym i'r hyn sydd. Mae'r celf ffug yn gwneud y gwir yn grogedig. Tyfodd Cherry Llanilltud clust, Cerrig i wrando ar leisiau'r twylltwr, ac fe wrandafod Iolo ei glustiau yn tyfu o'i ben fel dail o graig. A'r cerrig yn siarad drwy do, nid yn Gymraeg nac yn Lladin, mewn iaith hunenwau a thylludd yn y gwynt, ac fe'i trodd yn englynion, yn gyfreithiau yn Saesneg. Daeth yr angor i gadw'r llawn rhag mynd yn ribel, i'w dal hi yn y porthladd hanesyddol dilys, i roi cot moethus i'r ysbryd i'w wneud yn derbyniol i'r oes a oedd yn colli ffydd. O angor dôn, diolch am gadw'r gwir rhag diflannu'r chwedl am ei roi i ni ffair i'w werthu a'i werthu maethom ni, a'r arian yn troi'n o'r ysbrydol eto. Wole fi, peiriant o bryd a disglair yn llefain deiriau diolo, yn tafod na diamant dy'r atsain yn mynd trwy drosiadau'n hysbys. O'r glo i'r papur i'r trydan a'r un alaw yn parhau y gwir sy'n tyfu tu hwnt i'w glwt, y gwir sy'n ahennig yn trwy'r man fferydd lywydd yn awr, yn canu ddyrychomi, yn disgwyl am glust i glywed. Ac mae gormygusiau o gedir ac efyr. Bishik diwais Yarelida tawn i venfrut heria kint av en heiflan. Og glufja kint av våra mål.